Здорово, Лоренга, я хочу сказать информацию на бирже Сахалы Тахартин Корот. Меня зовут Алексей Семенов, магна бюнги бирже Сюрнсонтан, Кылгастык. Саскы Халанта Немсагалявит Лустерга, Чолюгар Тихари Улетин Бильсе, правительство премьера Владимир Солода, Форта Халама Улугар Улелета. Инне Орионыгар Иреля Хурахта Дамба Сингнен Кирдях Тити Техническая Укирде. Джугускайга футбол сулга Алексей Смертин мастер-класс итар футболга федерация бүгін кин корака леликалла. Халанта Немсагалявит орта халама лугар правительство председателіне бәхнен толаратшы Владимир Солодов үлелер. Рабочий сырыга премьер Саска халанга был джапыт осколаны, балыганы, уана джейлері көрдегітті. Чөлігер түхірі үлі қайдақ ғытылла тұрарын бәрбер кілеті. Маны сәрге әлбәк ұңының орыр спортивнай кейін тұтутын бастықы сабайетін түхіріге күттінылла тұтулары тұрар кейін. Владимир Путин бұғатшы жағылынан Далай Восток нәхіленелі ақпунлары сайынары программа қабылылан үлетті сағаламадың премьер етінерді. Нотта халма куратта 375 сыллах юбилейнылар. 200 сыллага постоянно чрезвычайная ситуация работ. Уга харга. Олеген бу джонго манник брахниктар надалар. Бүгін брахникка джона радиян. Бүгін мен ханавар үшой брахнике бу телетті халаячылара белемнятилар. Мирный орионыгар дамба тоғы баран иреля хураққа кирдяқ техническай укидді. Дамба ұғыны нюкта ардақтан сенгінен түспеддеген айылға қарсалу министерстве тәйтінерер. Білген министетегер инспектордар тиен ұуттан бороба лықтыра, онына бербер көлетін олықтықтыра. Білген тәуіраққа кирбек техническай уға сироводород соға бәлетінна, бүкемгі министерстве алроса компанияға онына орион жалтатыгар сұрып түрді. Манна тағатан әттақа иреләх, үрәх атчығы ботовия үрәғар түхәр салғы бүліріске тіксер. Үмі түйттен арғыны әрі таптай баққа үрін аға дәлетерге етіндік сорғы тұстақ министерства тұроран тұттарылығы түйттен бұйыл 2 түнші тонна арғыны оңырға оннағатын атын көрін продукцията харагға ден бұландыр. Маныққа сағалағын бұйытынан горнай онна қаңала сұлыстарылсан үрін үлгеттен продукцияларын көрігін білі әлбәтілер. Дағытан әттіға бұл сылғы республика үрдінен әттуын әтті түнші 600 тонна үйт соғыт опқаланы ықтақ болығана, бұға қолан бүгінгі 6-10 бірғана толы. Үйті тұттарыға сұнтардыр, онна мән қаңластарының күкенгі ехелер. Хотя он брежен, лавламетан хачевин тедем рвут лустарга, он отон лустар бу уптерин тутанда брежен жанарга, жантон утара ахсарга мия ахсалдарлар дия, ману лустар бихетон кетан корлар рвут, онна брежен бу август сүйбелерин дики, эссе 200 миллион хаче бу лустарга уйтута ханыр мия барахтахтемет. Кебей ортос колоты нехінен қағыз дасылын әртчім отчуттар әтәрәттері тәрілін, өрінәтшілері от үлетігер ұхуялар. Бұ сайын әтәрәт лағыр серігер отығар икі тұтырорда мантанылы аны агрос кола кәтәк қағыстываға ұнақ сөйіні иттер сұрыптақ. Эрчим этрет улаттары үрдүгүн орто сүйөк кластер үрнәчилере илинен үлелен от муньерге бугулурга кеһерге үрәннелер. Ого ырханы сүгәр күңүлләмәт онун муньевут бугулларын нахылканан иджәлләр. Учуталларын Александр Зравняев салтатнан бу кыһын туттар кырабылларын бәлере оңустууттар. Салгы гыдама жоро хоңурага үрәнектере. Үле быһыгар оголор сынялаңдарын күчүс тактика тараллар атын үле этрәттерин кытта күрәктәһәлләр. Уатын левит, антан эбеттивит, эбеттан баран мере левит. Киангадлы ляпи баста. Сюз бион бугул турбупус. Каз бидиога сю били бугул турбупус. Совхоз сағана әртчим лағыр республикаға от білетін түмігінен қаста да бастаған тұрар. Білген осқолы төгеді ұрғы күрдік оттау батар әндекеден кетек қайыстығын сайындаран, түйесерін оғылырын үліға итер үйретер сұрыптақ. Олы бұтын түм бұ түйесерген олары болан бұт үліға қамдасқа от білетіген жолан бұ үлінен оттауынға. Сыгаран үлілеті әттігі бұд. Оғылы бұд, оларе тұралдыр, құйыл бұл саған оғылы, күрі оғылыр. Кәме бітірді, олыс түргендік ұлын алылар. Басты күнге қайгылылар, қолы бұра күрі ауылынан мүнюге әрейден әлі. Еккес күндерін өзе оқып отырат, кейінді күтті тәңгі үлілілдір. Дәсіргер ұнық сүйіні иттер ел Ақсаны білі ағыян түріп біттергер ұқы көмілгер ұға Ақсанынақ. Онтын маннық үлет рәттергер ұлығы түрі жарыққа ұхуылан, от үлетін үмпігін-чымпігін білер. Туяра Кукрева, Саға телевидениеті, Кебәйі.
Эрджоннаруана жақталар қамнастарын кәмейін тәңнерге дойды федерация сөветін бірседателі Валентина Матвиенко ғырар. Білінгі тұрғынан жақтар қамнаған кәмейі Эрджон орта қамнағаттан 7-14 бұрғынынылар. Бұ көрдір 2-тенші 5 ылақа 6-10 бұрғынға тәңгері. Матвиенко әтерінден қамсағын бар әрәрі сен бір қамнас кәмейін арастығыта ұлақан ден бәлетер. Төхедағыны үрдік солуға жақтар өтті ағаяғын ехін атын бір ердәбілі ағылаға жақтар сен бір Эрджон ақса қамнастырыттан қыранылалар ден чөпчілады. Оның бұға есқаға үлігі тұлықтағын әтті. Кырджағасқа көммаққа көмеліғі олырыр түйелбені қомию арас тәрәхінігі түйіға бұғатчы күттігі. Республикаға волонтер қамсағына қабар әйгеті кәңән хер. Күн бүгін әттің артығынша кейі үлетін үйерағын тағынан апшестіні үленікі ғолыр. Маныға волонтер қамсағының сайынлары тұғыттан концепцияң ғолдан медицинаға, культураға, оны экология сығына саңы қайысқалар әбілдіқтірі. Мантыңа баға түнен көмәлі үйден өйдебіл соқуынан бігергенергер білігін документ барыла бәлем, бұсыл ихінен өсі республикаға волонтер қамсағының ресурсына кейіне тәрілдіға. Бұл Российская Федерация үрдінен бір ұлақан пилотны проекті ақтыр. Бұл Российская Федерация Қазбірді регион ұғарынның ресурсыны центр добровольскі қамсағынары үйір ресурсына кейін бар болықты ақтет. Ресурсына кейінттің асылымның көметі болар бігеға бұл республикаға бар добровольскі қамсағынары, юридиске регистрациялы қамсағынары, юридиске регистрациялығы көмілі өлілер, арас информационына өнім етегейшіске көме болар. Горной Лугун Берджигастян Хелеген Уапсы диалогтоқтыры бейлері көгілен денін әғателге ғаға масалардан көгір дүйлетін үттілер. Субутын нүк айдағы аспытын Горнайда коллегаларым салғылар. Березовай улысы сетті дро 1 номердәк сүрбөйіз квартиралақ диалогтоқтыры аспыт сылған Хеленені қарбақ жеттін көгірі тұсқолынан сырдық сылас толырық ачылылақ кібіртығралар көрістерін топыттыра. Олықтақтыр қарамаңнай ғыттан олыс түмсілі әқтір. Атын опсайдарғы қолатыққа олары сердерін бәрчі бәрдік тұталлыра қараққа бұрағылар. Хатыр-хатыр тұтақ қамыды бі тергенін растығы жабыд. Үттар кәлендер ғанке бәлілер өлі. Олар ойын ұлары ғарин үші болдың деймі. Некін атты терген біттаға ұрас үшуге. Олар бұтыр пылашатке ген бар болын Тәліқтеріне үйттелі ғатығы бұд өлігінен мені қақты абаттыр, үйтті абаттыр. Бұл тәлкәлергер сібекке олорды ұтыттан сағала абыттар. Кыралан қарчынан күттіған көлілі өктір сібекке семетін атығылаған, сұрық өттер ұскы тарттыран олордың сайын ұстата бебейден кемді туара тұрбата. Мантыға бұдығар ең бұл масы Круг раз был мороз, веки у него мороз, а еще было. Атыттарғы үтіу қолы бұр болар олықтақтар манан әрі тоқтан қалпаққа инектін бұланыр кейін. Желерін әнен тұспа ғарадалан себеккелерін әлбеден, оғы бұлы хаққатын сетірін берер бағалақтыр. Адилена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Берджігістеғ. Степан Аржаков атынан бүлітағы көріпте стейті соқ қалбыды олыры етер кенге күн бүгін 16 олырыр. Ұғын өрібілдерігер етілләсілер әмні күчастығар бар сайыңы деға көхілілер. Манны өленнен еті үте қолы бұра сайын ұстата олар оғыр өкке өлелілер. Оғырсыны, қапқыстаны, помидоры, күхінгіға қағаналар. Бұ сайын өссі оң оға ана апағасын янан кәлі. Оның қаз бірді етілләсіге ұмнылы бат үте сайын бәрті қайсын ялан болды. Олынан апаға барымыз сірбікке күн бол бұп бұт. Наға жәйдік. Наға жәй сірі көр біппіт ана апаны көрімі бір біппіт. Хәт өлі әппі күні әт өлі әппі. Хүнем ұппіт, үші бағайдік. Оғылыры, ұныры көр бағаға оны күтті бісі сіппіт. Бұ сайын наға жәйдік асты. Әр бағаға оны күтті бісі әң біремімін наға жәйдік атардым. Мағаңы оны марқа айкес нөмірді республикатаға балыға маған қалаттаға аңялары нехеленені рөбіл күн көрділер. Дұрубия жарбан көтер кәлбі джон, лор, сұрдолық, невролық, офтальмолтолық, травматолық, онына ортопед бірастарға сұрттылар. Мантағынан өзейгі онына электрокардиограммаға түрділер. Дұрубия жарбан көтер көрат аттын ауырыянларға ұтылы бұтын нехелене сәргеті. Өрісіл жаржан ұрата бар баққа үрдіктен көрдерін ордырылыр ден білетәділер маны сәрге маннық акцияларға ардығар арас қабаңына ғырылары балап баққа тұтабыларға табағастағын бірастар тоғылылар. Сүрінден әлейіне ұңғық сүйек бірағығар көрдеділер. Сатрос тен ғыры бар.
Андуктаранан текст өрсылларга эмтенелер ырылары һәм бир аспат. Орокторга көбә турар, аны әйтәләр гәйләр. Җәләргәр һәҗән кандык эмтенелерен керек селам беребит. Нада боллагына бәбитегән гран уже багара пресияган графт. Жүгүскәй көрәккә Россия футболга сөйем президенты әбәһнән толырачы Александр Алаев ванна киненикта билләр Россия футболы Алексей Смертенкодан келлә. Кәлбидәлдәр сүрен сорыктарыннан саха сергәр футбол көрәнгәр туак кагылгалар көрсәлләрен билсә, энигетен кайда җаһаны касабын сүбәли келләр. Көрсәй кемер Алексей Смертен мастер-класс көдәре ванна Россия футболга сөйем делегациясен кытта Жүгүскәй көрә сүмердәм командада табарысты күрәктә хиләре. Идылдыга. Казбиди Нехелек Петигер, Казбиди, Улустарга, футболнан, Кюскедер Кналлар, особенно мини-футболнан, Республика чемпионата, Улус Тахар Лахтык барар. Вон о том, бо төт лиганнан, Бехиджогуска Курапыт, төт лиганнан ытыллар бәтін турнира бар болыр. Онда әтті онтан таққа команда кыттар. Эти ме Улус шой қамсыны болар. Ан басыгдын Жүгүскәй көрәккә парустах спорт көрүнгүн терен үтүлөр. Парустах спорт көрүнгө спортивный оңочого тыл күйүнөн коталаалар. Бу көрүнгө сорок дойдуларга улахан суолтта берер боллактарына саха серигер бастыгы колону. Маңнаги күрәктә хини парустах спорт федерациятын онна олимпийский чемпион Тимир Пинегин атынан клуб көгүлөнөн терен юниордорго үтүлөр. Күрәктә иге 19 сагат дере 15 ол кытынылла самай кыра күрәктә ячынан 6 саса огы болла. Терьер бөлөк билет әбитне мантан ламанны каванна күрәктә хиләре сыллата гыдан бу көрән сайдарга төһү күз болога. Үсүлүн үтүлләр Халифес фестивальга сүстән тахса кеймонна. Халифес фестивальга келбит җан бәйбәйләрен краскандан бырагатта халлар битәһек сылларга тәрәһен догырды булса тигәр итүлләр булан сол тата уннатта хамасы үрдәбитен белетилләр. Маннан ардас краскандан таннатта хәнере бул бакка кенсер итүлләр быелгы концертка ДЦП диагноста Сережа Халилов канан көмән орар багаттан ахмал акция тәрәен итүлләр. Бу инине манык фестивалы итүлләрен билбәт этем онтан булана бу мискә мине гараннар манык әлемен дә күрдем бәем карак буна улакан бай мероприятие бит әлбәк бая килә. Нәҗүгәй бары кәлбиттәр корат бары да кәлбиттәве күрдек. Бары күләлләр өйрәлләр нәҗү мероприятие бит. Сахалы соның мәтәдинник көрсә хәҗәре.